Nyang beugét kita deungoe teuma haba ram nyoe lagèe nyan hana saboh keusimpulan tu. Singoh beungoh hana kesimpulan lagèe nyoe. Watèe kamoe trok bak Teungku, geupeugah lagèe nyoe. Salah kon lagèe nyan maksud Abdul Karim Jili. Ya kan? Pakon? Buah nyan kon keu Murtada. Jadi, ho jiwa Badal. Keu Badal, keu iltifat dulu. Nyan keuh meunyoe Teungku i'rab, ho i'rab. I'rab lé. Lagèe lôn peugah lagèe nyoe nyan. Iltifat, iltifat itu. Iltifat daripada anta. Kan jihnyan lagèe nyoe. Iltifat. Bèk lé, bèk lé. Ilôn sendiri untuk menjadikan nyan surah iltifat, buah nyan, jinoe dua boh bak lôn surah iltifat buah nyan. Pertama, iltifat lagèe ayat cok tuha, kan ka? Nyoe meunyoe tacok lagèe ayat cok tuha, bertentangan dengan tujuan daripada insan kamil lôn peugah. Meunyoe tacok lagèe surah nyang keudua, huwa nyan keu mubtada, nyoe bertentangan dengan kaedah iltifat. Nyoe bèk lé, nyoe lôn buka lé. Abang ka? Nyoe ka koh mantong lam ulèe lôn. Ka. Kemudian tapuwoe kepada Muhammad jinoe, tacok dengan surah iltifat nyang keudua. Ka? Tapuwoe huwa kepada Muhammad. Muhammad teuh. Teungku kheun Muhammad nyang na lam azali. Abuya kheun Muhammad yang telah hilang resam wujud dirinya. Maka ala kulli hal dari bandua boh surah, ilôn hana lé lôn keuneuk bahas keunan jinoe. Tapi kiban cit lôn keuneuk bahas tentang dasar pemikiran Al-Jili masalah ha. Maka tamulai dari pembahasan Ismu A'zam ilèe lôn peugah. Meunyoe jeuet pembahasan tamulai dari Ismu A'zam, insya Allah nanti inan nyan akan na bacut jawaban inan, pakiban posisi surah Abuya, kali nyan masalah Abuya Muhammad adalah Allah pada makna tasybih, kui tamong tasybih keu anak, enteuk inan deuh enteuk. Kali nyan kita punya masalah lagi yang jelas. Kita udah dapat dua hari nanti hana jelas. Jadi maka dakwa dia melakukan. Hana bayar tu. Lagi nak usaha mantong. Kan, Teungku jaweueb nyang meutanyoe. Teungku, membahas insan kamil nyoe, watèe tateliti asoe dalam, asoe dalam makulah nyang 10. Maka meunyoe neupeutong ubah ke dalam surah Awamir, nyoe hana peutong. Dan ilôn hai bahas nyan, hai bahas nyan, bukan awai kon. Ilôn meunyoe nyan baka bahas, hai bahas, hai bahas ni. Kon Teungku deungon teuma lôn. Lôn peubuté Abdul Karim Jili sesuai dengan i'rab. Itu lôn. Dalil lôn peugah. Ai, nyang Teungku peugah, cuma dalil Teungku. Membahas i'rab, ilôn ka membahas i'rab, membahas tujuan daripada insan kamil. Kau meunan dah, phon ta-i'rab. Meunyoe lôn ta-i'rab keu mubtada. Iya. Dua nyan. Dua keu mubtada. Ha. Dalil jih pat? Tabaca dalam kitab Kawakib. I'rab jih dua nyang na. Keu mubtada jeuet ataupun keu Bacaan. Nyan. Berarti tinggai pemahaman nyang tafsir nyang ibadi, berarti nyan untuk itikad. Allah nyan satu. Setelah tanyoe turi Allah nyan satu, Allah nyan wujud menciptakan alam macam, berhajat keu tanyoe untuk putroe droe bak Allah. Dikheun dengan tarekat, nyang kita dengan tarekat kan? Jadi ureueng nyang ka nyang lah bajalan hati keu Allah cako, ureueng nyang tu na takanali kepada diri. Waktu ureueng nyang tu lah nyang na takanali. Bukan untuk dia bahasnya. Yang belum pakai bahas matan insan kamil. Bukan yang ingin pakai bahas. Masalahnya tu dah ikut dia kalau untuk tausiah, itu banyak. Tapi lah meukecan dari awal. Insan kamil kok kami tak pernah diajar. Tak pernah diajar. Kamu nyoe kena bahas. Tapi Teungku mengecekan, antara Qul Huwallahu Ahad Abu Amr menafsirkan salah. Nyang keu nyan lôn peugah. Nyang keu nyan lôn peugah jeuet tabahas jinoe. Tabahas jinoe masalahnya. Karena Abu Amran dipeugah keu mubtada. Ya. Bermula dia insan Allah, salah sesat. Kau dengar apa ya? Oh, tak i'rab Teungku. Teungku jawab badal. Meunyoe lôn tanyong badal, badal nyan pat lafzi. Nyang seuturi lôn. Bukan badal. Iltifat. Iltifat nyan Teungku, sigohlom na iltifat harus ta-i'rab lé. Ya faedah lafaz lé. Watèe ka na lafaz, baru bisa takheun iltifat inan. Lafaz gohlom pat lom. I'rab bayan nyan atau apa badal nyan. Peunan masih nyang seuturi lôn kitab kelas dua beuh. Isim kamil hanjeuet. Badal pun anta. Jadi karena hanjeuet nyan, Ha, lôn tarék kesimpulan. Lôn tarék kesimpulan meunoe. Ada satu ya? Satu tu. Ha. Meunyoe untuk nyoe watée untuk tasediakan untuk jak bahas ata nyan, dalam watée nyang relatif singkat nyoe memang putôh, nyan maséng-maséng saboh pihak putôh, pihak laén hana menerima. Dah, hai tem putôh. Hai tem putôh. Kon lagée nyan, nyan untuk pihak, untuk kamoe, untuk, kan? Putôh bak kamoe, ureuëng hana menerima. Putôh bak ureuëng, kamoe pun hana menerima. Jadi, masalah nyoe hana putôh-putôh. Hana putôh bahas lagée ata nyan. Brat that tabahas, kan? Habéh-habéh energi. Nah, jadi, berarti nyang seubeutôi jih, kan? Meunoe jih mantong, pada prinsip jih maséng-maséng. Nah, lalu kembali kepada sesuai dengan keudikeu nyang ka jeuet kamoe nanti di sinoe, kan? Sesuai ngon nyan jih mantong. Peue salah bahas-bahas nyan tu? Kan? Ka diiktibar, ka di pembahasan bak watée awai, nyan kan? Peue tabahas lom jinoe di, nyan kita kami. Bukan dibahas itu. Yang itu bukan tak tanyong bahas. Nyoe. Kamoe i'rab, kamoe mantong hana i'rab. Watée dikheun oleh Teungku Herli, teuingat lôn, tah, hanjeuet. Pakon teuma tatan lagée nyan. Nyan jeuet kan buat perkara. Pun na nah kitab di, kalon. Maksud lôn bunoe. Kan? Ilôn teuntang i'rab, dua boh ban dua boh peugah nyang i'rab. Saboh dasar nyang contoh, saboh nyang lagée. Teungku ka intat peugah nyan nyang kamoe malam. Kon, hana, maksud pedoman lôn. Kon untuk lôn jih bak lagée nyan. Pedoman lôn. Pedoman lôn saboh lagée ayat contoh teuntang i'rab dua. Nyang keudua, i'rab dua nyan keu mubtada. Ban dua boh oke lé masalah nyan. Kangkang. Cuma tu yang jadi persoalan nan adalah teuntang penjabaran jih. Betul. Ha, sehingga inoe lôn peugah, meunyoe lôn peugah huwa nyan kembali kepada Muhammad, Muhammad nyang dalam azali, nyan persoalan. Atau kembali kepada Muhammad, lagée kheun Abuya, Muhammad yang sudah hilang lesap wujud dirinya ke dalam wujud Tuhannya. Nyoe pun persoalan cit. Maka lôn peugah, ha, ka, kamoe deungoe. Meunyoe jeuet bukon mempertentangkan Abuya, bukon kah? Bukon mempertentangkan ayat contoh. Tabahas teks insan kamil. Enteuk lé tabahas teks insan kamil, inan takalon laju keudroe, pat surah Abuya, pat surah insan kamil. Ya. Nyang keumaksud. Maka lôn peugah, maka ilôn bunoe bukon berbicara lé pada masalah i'rabnya. Lôn peugah bunoe teuntang ismu zat nyan meunurot versi Al-Jili. Coba kan, inan pembahasan jih mulai daripada makulat nyang 10. Pembahasan jih keunan, karena nyan adalah tingkat tinggi, maka meunyoe Maka, jika nyan tingkat tinggi. Tabahai nyan deuk, nyan i'rab itajô keudroe jih, nyang nyoe itajô keudroe, nyoe itajô keudroe nyan deuk. Ah, nyan ku. Itajô deuk kali lôn jôh teh. Ha, jadi kali lôn, ya ke? Enteuk tinggai mantong neukoreksi penjelasannya. Tinggai neukoreksi penjelasannya. Jadi yang misalkan memang kamoe han takalon. Ah, hana kalon, hana kalon. Waktu pulang doi balik. Supaya nak selagi tempat i'rab nyan masuk sana kita nyan. Supaya bagi-bagi pendapat nyan masuk sana. Nyatakan insan kamil nyan kan. Tadi mumpung nyan. Keudroe-droe hana mampu nanya. Keudroe-droe. Harus ramé-ramé tanyoe insan kamil lah. Kon saya tak tanya lah. Kon tiga-tiga tanyoe. Cuma kan tanyoe kan lagée bunoe pemahaman, dia pemahaman sufi. Ya. Jadi meunyoe hanjeuet nyan, ka keuh ta masuk aju barat nyang kiban, ta pending lé. Nyang keudua mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kamoe ureuëng awam, ureuëng hana ileumèe. Hana malem, hana jeuet cak. Cuma, ong deungoe ka sibuk deungoe. Cuma kamoe meulakée bak droeneuh nyoe, pokok jih nyang beuet peugah Muhammad Allah bèk na di daerah kamoe. Nyan beutôi. Nya, kamoe hana jipeugah, ha, sama. Nyan bèk na di daerah kamoe na. Khusus jih Pasé Raja Umi Jui Puruk Raya. Kamoe, nyan harapan kamoe. Kamoe hana jipeugah. Peugah Muhammad nyan Allah. Kamoe sama cit, berarti sama ya. Nyan kamoe dari bawah aju. Ah, betul. Kamoe hana banyak-banyak, kamoe hana ileumèe. Ya, betul, betul, betul. Nyoe kamoe laén tu, Mak. Dan kamoe nyang berkembang masyarakat, nyang peugah masyarakat nyoe, nyang MPTT nyang peugah Muhammad itu Allah. Nyan hana cocok. Nyan dumpeue kamoe tem dulu. Ha, nyoe ka peugah abak nyoe abak budong. Betul itu. Hana nyoe haba ureueng beuet. Haba ureueng beuet. Nyoe hana, nyoe haba Allah. Kamoe nyoe ka bingong nunggu. Bingong. Nyoe peujeueng kayaknya nak apa? Ka siap rumoh. Tinggai komando, nyoe kon puléh-puléh. Nyan udah puléh rumoh. Nah, leubeh kurang lakée maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti kamoe tentang masalah udeb keu surat nyang ka beredar tersebut, nyoe hana mungkin untuk kamoe rujuk kembali karena stempel kamoe nyan, stempel basa. Nyan, bahkan apapun cerita nyang kamoe warisan abu di sinoe, di Teuping Gajah tetap kamoe lestarikan, warisan abu di Kuta Bajah, nyoe tetap kamoe lestarikan. Mungkin pada pribadi juga secara umum na pernah kamoe beuet bak abu dan pernah kamoe beuet bak abon tentang penafsiran pulo. Gobnyan ureueng nyan mantong geututup. Lôn bahkan secara pribadi lôn tanyong langsung bak abon dan bak abu sinoe na pernah lôn tanyong, geututup. Ata nyang kana mantong. Nyoe warisan nyang kana mantong, nyoe mantong nyang tamumat. Kamoe aneuk-aneuk cucoe berarti meunyoe meuikot ata nyang laén nyang selain daripada warisan, berarti kamoe melanggar amanah nyang ka geuwariskan lé ureueng chik kamoe, lé ayah rohani kamoe nyang na di Krueng Raya. Nyoe mantong dan sesuai. Ata nyoe nyang ka geuwariskan lé kamoe, lé ureueng chik kamoe bak kamoe, sesuai dengan pendidikan ahli-ahli tafsir, sesuai dengan tafsir-tafsir muktabarah. Nyoe berarti nyang kamoe ikot jinoe. Kan nyang meunan nunggu. Kiban geupeugah kan? Nyan mantong. Jadi poin nyoe mantong ngon kamoe kah, bék neuganggu lé keberadaan MPTT tersebut untuk beri tamong bak kamoe. Mungkin andai kata masa kadang sebahagian daripada ureueng droeneuh kadang ingin cit bersikeras, nyoe mungkin hal-hal nyang hana tanyoe inginkan akan terjadi. Pasti terjadi. Nah, tapi talakée bak Allah, bék terjadi hal nyang kaya nyan. Nah, ban ka, sebab ureueng nyoe, kamoe memang ka punya prinsip, ka, istilah jih ka glong gaki lam seuben. Nah, ban ka, karena hana kamoe ganggu sagai amanah dan warisan daripada ureueng chik. Nyan mantong. Makanya, peue nyang terjadi di Simpang Peuet nyan, kemudian kamoe lakée maaf bak rakyat. Kan? Karena memang aturan kan kamoe ikut. Sesuai dengan mungkin bak video, lôn nyang tukang peugah haba ka beredar. Kamoe ikut aturan. Ikut aturan peugah. Sigohlom kejadian, ka lheueh tujok surat rata gampông, hanjeuet na berarti. Apabila memang dilanggar aturan tersebut dan disepakati oleh setiap gampông, apabila dilanggar, nyoe berarti urusan dengan kamoe-kamoe teungku. Itu kon masalah nyang berdebat nyoe. Kon masalah berdebat lé, ka putôh. Meunyoe bak kamoe ka putôh pada nyan. Keu masalah tapeuhalôh that kan, nyan mungkin ateueh balée jeuet tapeuhalôh ataupun na watée nyang panyang. Kan? Meunyoe nyang bah kan. Pokok jih ka tanyoe berbeda prinsip, tetapi bék sampai jeuet perbedaan menjadi konflik fisik. Nyoe, buah dia tetap terjaga. Ha, kan nyoe bah kan. Hana perlu panyang nyan. Jadi kalau jak bah, insya Allah. Lôn lakée meu'ah cit. Lôn lakée meu'ah cit. Mungkin bunoe lôn peugah haba laén cara. Karena ka biasa lagée seumeubeuet. Nyan bak bang, lôn lakée meu'ah cit. Kon maksud lôn untuk peutupat nyoe. Jadi kamoe jak keunoe nyang pertama, tanyoe ka gohlom turi, ngon dikeue nyoe gohlom turi. Alhamdulillah kamoe turi. Cuma karena tanyoe ka biasa di balée, jadi kon masih duduk. Untuk ka payah teuma lôn. Bahasa biasa kau je lah, tapi kau bengeh, kau bengeh. Bahasa. Untuk payah teuma. Teungku-teungku, gurée-gurée kamoe mandum, kamoe meulakée bak ureueng droe nyang MPTT, misi neupeujak daerah laén nyang hak droe, kamoe lakée, kamoe buet, kamoe tuju, lôn mungkin na. Di blah boh gampông. Mungkin na kan? Kamoe lakée pertama kursi di Bupati Raja, umum di Lipok Raya, kamoe lakée di Jawa, oh, peh na di Bupati Raja dan pelaksana MPTT. Nyan harapan that kamoe. Mandum kamoe ka siap di masyarakat, bak geuchik imunti dan masyarakat ka siap. Jadi kamoe hana sigalak nyang hana di ini, cuma karena takot droeneuh kamoe peugah sikap kamoe. Bak droeneuh. Nyan harapan that kamoe. Kalau bang Fuad, kamoe bunoe ka kalau bang Fuad. Waalaikumsalam. Nyoe gobnyan Teungku Saiful meulinteh dari almarhum Abon, Ustaz Yusuf Sulaiman. Sulaiman di Jong Banyak. PTT Teupot Raya. Kemudian nyang keulhèe, kedatangan ureueng droen untuk temu ramah, rasanya ujung dari pembicaraan na teuserat di sinan bunoe untuk bisa diterima. Dengan berulang kali kata-kata untuk diterima itu lewat tapahami untuk tarik dari surat pernyataan penolakan. Nah, cuma uroe nyoe tacok kesimpulan. Untuk tajawab, untuk tajaga ukhuwah geutanyoe, bisa saja paham itu terjadi perbedaan di antara geutanyoe, baik rot i'rab, walaupun rot maknawi, rot makna surah nyang tabicarakan bunoe, uroe nyoe tacok saboh kesimpulan, saling menghargai. Itu yang pertama. Cara saling menghargai, MPTT di mana tempat yang kau berjalan, di situlah saja yang berjalan. Pada satu daerah yang belum bisa dicerna dan diterima MPTT itu, jangan paksakan kehendak. Itu berlawanan dengan menghargai daerah. Maka, nyan menurut lôn simak, tacok kesimpulan uroe nyoe yang penuh bermakna, MPTT itu berjalan pada daerah yang ka berjalan, silakan. Namun di Plut Raya, untuk sementara belum bisa diterima. Belum bisa diterima. Bukan faktor salah, mungkin kesingkatan dari bahasa dua belah pihak bunoe, penuh kekurangan ilmu yang kita miliki dalam mencernakan makna yang ka berkembang dalam MPTT tersebut. Maka ketika keterbatasan ilmu di gurèe di teungku peugah bunoe nyang bahwa kamoe kurang ilmu, bahkan hana beuet daripada insan kamé, di kamoe pih bèk an beuet meuturi di gohlom. Dan meupeugah-peugah meuteupeue insan kamé nyan bak meupeugah-peugah dari MPTT peugah. Ha, contoh. Maka dari uroe nyoe tacok kesimpulan, karena bahasa watèe yang cukup singkat, MPTT itu kita saling menghargai. Maka nyang itinoe di Plut Raya, untuk sementara hal itu jangan memaksa kehendak lagi. Maka MPTT berjalan pada daerah yang ka berjalan, untuk Plut Raya sementara dipending dulu, belum bisa diterima secara umum Plut Raya.